Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Emame Yakub, Yakub'un önünde. Ve ca'u ebahum işaen yebkun. Geldiler. Hazreti Yakub'un oğulları babalarına geldiler. İşaen akşam vakti yebkuna ağlıyorlardı yalandan. Kalu dediler. Ya ebana ey babamız. İnna biz zehebna gittik. Nestebiku yarışıyorduk. Yani bu yarışma atma yarışmasıyla da olabilir. Evet, normal yarış da olabilir. Yani yarışıyorlardı, oynuyorlardı. Ve terekna bıraktık Yusuf'u inde meta'ina üstlerimizin yanında. Yani evet, elbiselerimizin yanına Yusuf'u bıraktık bekçi olarak. Fe ekele'u zi'bu kurt onu yedi. Bunu ağlayarak babalarına anlatıyorlar. Ve ca'u geldiler ala kamisihi evet bidemin kezibin yalandan bir gömleğine bir kan sürdüler. Ve kalu dediler hâzâ demu Yusuf dediler babalarına işte bu Yusuf'un kanı dediler. Yani babaları onlara inansın diye Hazreti Yusuf'un gömleğine yalandan bir kan sürdüler. Ve kâne ebuhum Yakub nebiyen babaları Yakub peygamber idi. Ve kâne şeyhen kebiren yaşlı ve evet büyüktü. Ve kâne a'kale min evladihi çocuklarından daha akıllıydı. Ve kâne Yakubu Hazreti Yakub oluyordu, biliyordu enne zi'be kurt İza ekele insanen bir insanı yediği zaman cerahahu onu yaralar ve şakka kemisahu onun üstünü parçalar. Bunu biliyordu. Ve kana kamisu Yusuf salimen. Evet, Hazreti Yusuf'un gömleği sapasağlamdı. Ve kana mesbuhan fi demmin. Evet, sadece evet kanla boyanmıştı. Fa'arafe bildi. Yakubu Hazreti Yakub bildi ennehu demun kezibun yalandan bir kandır. Yusuf'un kanı değildir. Ve enne kıssate zi'bi kıssetun mevdu'atun bu kurt hikayesi ise yalandan uydurulmuş bir bir hikaye dedi. Biliyordu bunu. Fakale li evladihi Hazreti Yakub çocuklarına dedi. Bel hâzihi kıssatun vada'tumuha bu hikaye siz uydurmuşsunuz. Öyle bir şey yok. Kurt Yusuf'u yememiş. Fasabrun cemilun ama sabretmen güzel bir şey sabredeceğim. Ve hazine üzüldü Yakub ala Yusuf'e Yusuf üzerine çok üzüldü. Hüznen şediden çok üzüldü. Velakinnehu sabara sabran cemilen ama sabretti güzel bir sabretti. Yusufu fi bir Hazreti Yusuf kuyuda. Ve raca'al ihvetu döndüler Hazreti Yusuf'un kardeşleri ilel beyti evlerine. Ve teraku bıraktılar Yusuf'u fil bi'ri kuyuda bıraktılar. Ve ekelel ihvetu ta'ame kardeşler yemeklerini yiyorlardı. Ve namu alel firaşi yataklarından uyuyorlardı. Ve Yusufu fi bi'rin Hazreti Yusuf ise kuyuda idi. Ve la firâşe ne bir yatak ve la ta'ame ne yemek ve nesiye unuttular el ihvanu kardeşler Yusuf'u unuttular kuyuda ve namu uyudular ve ma name Yusuf uyuyamadı ve ma nesiye ahaden hiç kimseyi unutmadı ve bakiye kaldı Yakubu yezkuru Yusuf'e babaları Yakub anıyordu Yusuf'u sürekli Yusuf'u anıyordu ve bakiye Yusuf'u yezkurul Yakub'e sadece Hazreti Yusuf o da babasını anıyordu ve kana Yusufu fil bi'ri Hazreti Yusuf kuyuda idi ve kanet biru amikaten kuyuda derin idi ve kanetil biru fil khabeti kuyu çölde idi ve kanetil khabetu muhişeten evet
ıssız bir çöl idi. Ve kâne zâlike fil leyl. Bu da geceydi. Ve kâne leylu muzlimen. Gece de kapkaranlıktı. Minel biri ilel kasır. Kuyudan saraya. Ve kânet cemaatun tusafiru fi hâzel gâbeti. Oluyordu bir cemaat, bir kervan yolculuk yapıyorlardı. Fi hâzel gâbeti, bu çölden. Ve atişu, susadılar bu kervancılar. Fit tariki, yoldan susadılar. Ve bahathu an bi'rin, araştırdılar, aramaya çıktılar. An bi'rin, kuyu var mı yok mu, su içelim o kervanlılar. Ve ra'u bi'ran, bir kuyuyu gördüler. Fe arselu, gönderdiler ileyha, o kuyuya, racülen, bir adamı, liye'tiye lehum, onlara getirsin, bil ma'i, su getirsin diye bir adamı gönderdiler kuyuya. Ca'ar raculu ilel bir, adam kuyuya geldi. Ve edda delvehu, kovasını bıraktı. Ve neza'ad delve, kovasını çekerken, fe ize delvu thakiletun, baktı ki onun kovası ağırdır. Ve ahracaha fe iza fi delvi hulamun, evet, kovasını çıkarınca, fe iza fi delvi hulamun, onun kovasında bir çocuk var. Dehişer raculu, hayret etti, dehşete kapıldı adam. Ve nada, çağırdı. Ya büşra hâzâ hulamun, müjdeler olsun, işte bu bir çocuktur. Ve ferihan nasu, insanlar sevindiler, cidden çok sevindiler. Ve ahfavhu, sakladılar Yusuf'u. Ve vasalu ila Mısır, Mısır'a ulaştılar. Ve kamu fissuki ve nadav, evet, pazara gittiler. Ve nadav, çağırdılar. Men yeşteri hazel hulam, kim bu çocuğu alır? Men yeşteri, kim alır hazel hulam, bu çocuğu? Men yeşteri, kim alır hazel hulame, bu çocuğu diye pazardan çağırdılar. İşteral azizu Yusuf bi darahim ma'dudetin, satın aldı Mısır azizi, Mısır'ın kralı Yusuf'u, evet, parayla, belli sayılı parayla aldı. Ve ba'ahu tüccaru, o tüccarlar Yusuf'u sattılar. Ve ma arafu Yusuf'e, Yusuf olduğunu bilmediler. Ve zehebe bihil azizu ila kasrihi, Yusuf'u götürdü kral, sarayına götürdü. Ve kâle li imraetihi, hanımına dedi ki, ekrimi Yusuf'e, Yusuf'dan ikramdan bulun. İnnehu veledun raşidun, bu çocuk, evet, akıllı bir çocuktur dedi hanımına Mısır'ın kralı. El vefa'u vel emanetu, evet, dürüstlük, ahda vefa diyoruz ya, işte ahda vefa, bir de dürüstlük. Ve râvedet imra'etul azizi, evet, Yusuf'a alel hıyaneti. Ve râvedet, teşvik etti, imra'etul azizi, kralın hanımı Yusuf'u teşvik ediyordu. Alel hıyaneti, hiyanete, hem efendisine hem de günaha teşvik ediyordu. Velakin Yusuf eba, ama Hazreti Yusuf bunu istemedi. Evet, men oldu. Ve kâle kella, hayır, olamaz dedi. Ena la ahunu seyyidi, ben efendime hiyanet edemem. İnnehu, benim efendim, ahsene ileyye, bana iyilik yaptı. Ve ekremeni, bana ikramda bulundu. İnni, ben, ehafullah, ben Allah'tan korkarım hanımına. Hazreti Yusuf, evet, kralın hanımına bunları sarf etti. Ve gadibet, sinirlendi. İmraetul azizi, kralın hanımı, evet, sinirlendi. Ve şekat ila zevciha, kocasına onu şikayet etti. Hazreti Yusuf o kadının isteklerini yerine getirmeyince, evet, ve gadibet, sinirlendi. İmratul azizi, kralın hanımı, ve şekket, şikayet etti, ila zevciha,
kocasına şikayet etti. Ve arafe bildi el azizu kral ennel mer'ete kâzibetun, bildi ki o kadın yalancıdır. Yalan söylüyor, iftira ediyor. Ve arafe enne Yusuf'e eminun, ve bildi ki enne Yusuf emindir, dürüsttür. Evet, bunu biliyordu. Fakale li zevcihi, kral hanımına dedi ki inneki kunti minel hâtiîn, sen hatalısın, hatalılardansın dedi. Evet, inneki sen kunti oluyorsun minel hâtiîn, hatalılardansın. Evet, hata senin. Ve urife Yusuf bildi ki ve urife Yusufu fil Mısır bi cemalihi, tanılıyordu Yusuf Mısır şehrinde bir cemali, güzelliğiyle biliniyordu. Ve izâ ra'ahu ahadun, evet, birisi onu görünce kâle ma hâzâ beşeran, bu insan değildir. İn hâzâ ilâ melekun kerîmun, olsa bir iyilik meleğidir diyorlardı. O kadar Hazreti Yusuf, Allah Azze ve Celle onu güzel yaratmıştı. Ve istedde hadebu mer'ati, gittikçe çoğaldı kadının boğzu, kini Yusuf'a karşı, gittikçe, gün geçtikçe fazlalaşıyordu. Ve kâlet Yusuf'a dedi ki İzen tezhebe ile sicni, benim dediğimi yapmazsan, benim arzularımı yerine getirmesen sen hapse gidersin, sen cezaevine gidersin dedi. Kale Hazreti Yusuf dedi es-sicnu ahabbu ileyye, hapis daha sevimlidir bana, bu benden istediklerine, evet, benden istediklerinden daha sevimlidir. Evet. Ve ba'da eyyamin ra'el azizu, evet, birkaç gün sonra kral Yusuf'u göndersin ile sicni, yani bir çaresiz kaldı. Artık Yusuf'u, evet, hapse göndermek istedi. Ve kânel azizu, kral biliyordu, Mısır azizi biliyordu. Evet, enne Yusuf'e beri'un, Yusuf paktır, beridir. Evet, yani suçsuz olduğunu biliyordu. Ve dakhala Yusufu es-sicne, Yusuf hapse giriyor. Evet, şimdi bir dahaki dersimizde cezaevindeki, hapisteki arkadaşlarına vaaz verildiği konuyu anlatmaya çalışacağız. Allah'a emanet olunuz.